Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título pa nos meditashon pa awe ta Entrega Total. Dios no ta spera pa nos dun'El e sèn, ni tampoko Dios no ta spera pa nos por dun'El algun minüt. Dios no ke pa nos por dun'El sobrá di nos tempu. Dios ta spera pa nos por entregá nos mes kompletamente na dje, no mitar. Awe Dios ke pa bo meditá riba Marko kapítulo 12, versíkulo 43. I Hesus a yama su disipelnan serka dje i a bisa nan, Di bèrdat mi ta bisa boso, e biuda pober aki a tira mas den e kaha di ofrenda ku tur e otronan ku a tira algu aden. Apresiado amigu i amiga, e sèn di e biuda no tabata tin hopi balor, pero su entrega na Dios tabata kompletu. Entregá Dios awe bo trabou, bo plannan, bo estudio, bo deseonan, tur kos. Laga bo entrega na Dios ta kompletu. Duna Dios un entrega total.